Miks ma olen mõnel päeval kohe eriti masendunud? Miks ma ei suuda keskenduda? Miks ma ei mäleta, mida õppejõud loengul rääkis? Miks ma tunnen kogu aeg, et olen olulisest infost kõrvale jäetud? Tänapäeva suurepärane tehnoloogia võimaldab meil igapäeva elu oluliselt lihtsamaks teha. Me saame teistega kiiremini suhelda, hankida informatsiooni ning lahutada meelt. Kõige selle juures võib meil vahel isegi tekkida tunne, just kui ilma oma nutiseadmeteta me ei saakski. Samas ei pruugime märgatagi, kui meie kasulikust tehnoloogiast saab igapäevaelu probleemide võimendaja. Nii näiteks on teadusuuringud näidanud, et need õpilased ja üliõpilased, kes kasutavad rohkem nutivahendeid, kannatavad rohkem ka vaimsete ja füüsiliste probleemide all. Kas te olete enda puhul märganud, et ei suuda mõnda keerukamat teksti süvenemalt lugeda või olete muutunud hajameelsemaks? Kas tunnete pidevalt vajadust enda nutitelefoni kontrollida? Esitasime need samad küsimused ka Eesti kooliõpilastele ja üliõpilastele ning jõudsime oma uuringutes mõnevõrra muretekitavate tulemusteni. Nii näiteks üliõpilaste vastuste põhjal saime me teada, et need üliõpilased, kes rohkem kasutavad sotsiaalmeediat loengutes, väidavad end õppivad ka pigem pindviselt, ehk siis nad õppivad selleks, et saada eksamil lihtsalt tulemust, et saada kursusel läbi. Seevastu loengutes vähem sotsiaalmeediat kasutavad üliõpilased kasutavad pigem sügavat õppistiili, ehk siis nad õppivad selleks, et aru saada ja õpitud eelnevaga seostada. Eesti koolilaste seas läbi viidud uuringus on näidatud, et rohkem nutiseadet kasutavad õpilased kogevad ka rohkem probleeme nii vaimse kui füüsilise tervisega. Ja näiteks nutiseadme uneelne kasutamine on seotud suuremate probleemidega uinumisel, loomulikult lühema unega ja üleüldse kehvema une kvaliteediga. Samal ajal on Eesti kooliõpilaste hulgas kõrge koolist väljalangevus, kasvab keskhariduseta noorte osakaal ning süveneb haritud tööjõu puudus. Selle kõrval aga süveneb istuv eluviis. Ainult viiendik kõigist kooliõpilastest liigub igapäevaselt nii palju kui tervisele tarvis. Iga neljas esimese klassi õpilane on ülekaaluline. Eesti inimeste suremuse ja haigestumise põhjustest neljandal kohal on vaimse tervise häired. Kas me saame Eesti väiksuse juures sellist statistikat lubada? Ilmselgelt ei saa. Kuid me ei saa kõiki neid probleeme lahendada pelgalt nutiseadmete kasutamise piiramisega. Näiteks võib PISA andmetele tuginedes väita, et need õpilased, kes kasutavad koolis rohkem arvutit ja internetti, neil ei ole mitte ainult madalamad akadeemilised tulemused, vaid nad tajuvad ka keerulisemaid suhteid kaaslaste ja õpetajatega. Nad satuvad tihedamini kiusatavateks või on ka kiusajad ja üleüldse on nad vähem eluga rahul. Siis tahakski justkui põgeneda teise maailma. Ainult et sinna teise maailma põgenedes võib tekkida nõiaring ja probleeme tekib juurde ja juurde. Seega tasub kindlasti tähelepanu pöörata õpilaste probleemidele ja ka sellele, kuidas nad nendega hakkama saavad. Kui soovid vähendada enda veedetud aega nutiseadmes, siis esmalt soovitame sul järgida tervislike eluviiside põhimõtteid. Sellele lisaks on meil mõned soovitused. Esiteks, ära võta nutiseadet endaga magamistuppa kaasa. Teiseks, püüa umbes tund aega enne uinumist tekitada omale vaikne aeg. Kolmandaks, kui sul on vaja keskendunult ja süvenenult õppida või töötada, siis jälgi, et sinu nutiseade oleks vaigistatud ning et sa ei saaks rakendustest teavitusi. Neljandaks, kui liikled, oled sa kas jalakäija, auto või bussijuhi rollis, siis jälgi, et sa ei tegele kõrvaliste tegevustega, näiteks nutitelefonist surfamine. Ja viimaseks, kui veedad kvaliteetaega oma sõprade, lähedastega, siis jälgi, et sa räägid nendega, mitte oma seadmega.